Rohingya नौजवान, तुम्हारी है जरूरत। अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 27 tarík November 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Mongdor mazé Rohingya ókkol asé, ítara becá becí háiti loiti duk fadde ar zeéntara gór sára bari sára óiye, ítarattún e cítkalor thaimor mazé ítarattún guragara fuainde becá becí tokolif ókkol far hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla duk fadde híinor faida hásil gorí Mog bagiye taráre dhoilla bodhoilla lalsi diyóre oinno mikká loi zaibolla thiañ foicá yó usol gorédde yíanor yó dahá za. Ar ziín niki Mog bagi asé, ítara Rohingya koumoré endilla dalali gorí oinno mikká foóñsai dedde héçe Rohingya koumor bútore ziín niki nizor faida saáde koumoré duk tokolifor mazé foóñsaibolla kucíc gorédde tabbe ziín asé, ítarar torfóttun ó, ítara 5 thiañ loito hoilé, ítara 15 thiañ loiyóre 10 thiañ nizor zebot bóror hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki Rohingya ókkol endilla border hañsat aiyér, ítarar yó Bangladecór héçake foóñsaibolla becá becí thiañ ókkol usol gorér hoódde yíanor yó dahá zar. Ar ziín niki military council asé, ítara Mongdo town hoódde yían átottún nozaibolla, tará ziín niki navy ókkol asé, híinor torfóttun border guard ziín asé, iínoré hámla ókkol gorér baade endilla bútore bútore luwai asé de iínoré thal thal endilla zoma ói táikke de Mog bagi ziín niki asé, ítararé uottún filin loiyóre hámla gorér. Ar Nakaka Nga dhake bazito zadde ziín Mog bagi ókkol asé, ítara ar Mog bagiye ziín bar dhakor bangha ókkol asé, iínor mazé hámla gorédde híinot wafes military torfóttun juab donor zoriya goto hailla háñzinna 4 baze fán foijjonto larái soille hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Arkanor mazé ziín niki Mog bagiye lagatar zulum ottasari ókkol Rohingya koumoré gorér ar kotole am gorér, dui lombor genocide Mog bagiye gorédde híinor mamolar babote da ziín niki military council e 2017 mazé yar age lotiyóre ziín niki crime ókkol goijjé, genocide crime ziín asé, iínoré hás gorí ziín zimmadar ókkol asé, ítararé saza dibar entezamiyotor nozor loiyóre ziín niki ICC court, International Criminal Court, ICC asé de, ibar chief prosecutor ziba niki Korim Khan asé, iba Bangladecór mazé 15 zoinna uggúa team loiyóre aiccé, aiyóre ziba niki Bangladecór Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus hoóde ibar loi idda ziba niki Bangladecór Foreign Secretary Muhammad Jasimuddin hoóde ibar loiyóre endilla dol óiyore Bangladecór Cox's Bazar camp ziín niki Rohingyar asé, iínor mazé aiyóre Rohingya koumottún hás goríyore malumat ókkol goijjé. Foila sátor mazé ziyán niki Rohingyar camp 1 lombor asé, yíanor mazé aiyóre genocide háiya Rohingya ziín niki asé, ítarar babote ítarattún alok alok goríyore boyan ókkol loiyé baade fúañti fúañti ziín 2017 mazé crime ókkol goijjé de híinoré accíl né no accíl, ar ítara duniyar kanunoré báñgi né no báñge, iínor babote ítarattún boyan loiyóre baade endilla híbar torfóttun analyze ókkol goríyore sobut fottor ókkol hísabe ICC court or mazé zoma goríbolla íba Bangladecór camp or mazé zai Rohingya ókkolottún malumat ókkol lor buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki chief prosecutor asé, híba Bangladecór Chief Advisor Professor Doctor Muhammad Yunus hoóde ibár loiyóre, héndilla yar age ICC loi ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarar loi UN General Assembly side meeting ot mari mocuwara goijjé dé héçe Rohingya koumor insafor babote zuro suror sáte goríbolla ar Bangladece yó mili zuliyóre ham goríbo buli hoiyóre hoiyé dé híyanor mare tará dunú zonor dormiyani mare ziín niki Rohingyar mabelar babote general nozoriya ókkol asé, inor babote tará share goijjé. Baade endilla tará mocuwara mare Rohingya koumor genocide óiye dé híinor mare hás gorí Julai macot odda August macot 2024-or Julai macot odda August macot mare Rohingya koumor uore Mog bagiye endilla crime against humanity, ziba niki crime hoi insanore gorí no fare dé endilla udun hosuri ziín niki asé, iín óiye né no, inor babote sáza di faribo né no faribo, zimmadar asé dé inor babote hás goríyore mocuwara ókkol loiyé. Ar Julai macot odda August macot mare 700 foijjonto Rohingyare mari felaiyé, 20000-or uore foijjonto Rohingya endilla Mog bagir hamlar zoriya zohóm óiye dé inor babote yó endilla noiya ziín niki aiccé dé Rohingya refugee victim ókkol asé, itarattún boyan ókkol loiyé, ar ziín niki Rohingyar endilla ustad ókkol, mastor ókkol, ar Rohingya koumolla ham gorédde kemor mare báiyain asé, itarar torfottún endilla noiya aiccé dé, ziín niki zulum háiye dé asé, ar Mog bagiye hon hon torika loiyóre Rohingya koumore alok gorí zulum ottasari ókkol gorédde inor babote yó, ziba niki chief prosecutor Karim Khan asé, ibar loiyóre mocuwara goijjé ar híbare boyan ókkol diyé, ar boyan híbare híinore ubar torfottún record goijjé, baade híinore ICC mare submit goríbar endilla entezam ó asé buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya koumor uore genocide óiye dé híba mare Karim Khane hoódde añáttun sobut fottor zedún lage edún dola goijjó óigiyé goi, ar inor babote añára kuthore submit goríyum, ar híyanottún ekkere submit goríyore añárar torfottún kessú demand goríyum, híinor babote kula hale añára statement loiyóre añára duniyar muúntu zahér goríyum buli hoiyóre ziba niki Karim Khan asé, ibar torfottún hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar endilla Bangladecor mare asé dé Rohingya híinor babote international diplomacy torika mare dá, ar fúañti repatriation gorónor mare, ar Bangladecor mare Rohingya ókkolor modot gorónot Turkir torfottún hámica Bangladecor fúañti asé buli hoiyóre Turkir ambassador Bangladecor mare asé dé híba loiyódda BNPr General Secretary Mirza Fakhrul Islam Alamgir hoóde ibar loiyóre dolo ói mocuwara goijjé dé héçe hoiyé dé yíanore yó zana giyé. Ar tará dunú zonor dormiyani mare mocuwara goijjé dé héçe muúntu óibo dé búthor babote yó alok gorí mocuwara goijjé ar Rohingyar mabelaré yó hon torika loiyóre hál goríbo dé inor babote itarar torfottún boyan goijjé buli hoiyóre yó Bangladecor BSS or mare leikké dé ettún zana giyé. Ar ziín niki Arkanor mare ar Borma agagura átiyar dóijje dé fathi ókkol asé, itara ehón átiyaror gula baade hánar foicá niyalaibólla buliyóre dhakor dhukor dec asé dé inor mare tablet ókkol, nicár dawai ókkol endilla beca beci but loi fare, jañs loi fare, ar cúana rastattú fare, endilla foóñsaiyóre héçikkattún ar bar átiyar ókkol kini aní military loi larái gorédde, endilla yó dahá zar. Endilla Bormattún ziín niki nicár dawai ókkol asé, héndilla ziín niki nicár dawair ice bag ókkol asé, híin 5.5 ton foijjonto, 5.5 ton foijjonto nicár dawai ziín Indiyar border guard, security force ókkol Bangladecor ziín niki doriya asé, mazé maijja ziyán niki asé, ziyán Andaman doriya buli hoiyóre hoó, yíanor mare buñçolattún 5.5 ton foijjonto nicár dawai ókkol faiyé buli hoi AP News or mare lekké de yíanor yó zana giyé. Borma edde Indiyar dormiyanir mare ziyán niki Andaman doriya asé, añárar héçe hoódde óide gile Kapili Pelen ziyán niki hoó yían eriya, yíanor mare endilla ekkada buñçori ziyán niki border guard ókkol asé, doriya sói fous ókkol Indiyar asé, ziínoré ICG hoó, ítara, ICG hítarar torfóttun andecá lagiyóre buñço ekkadaré sáik goijjé dé héçe. Héndilla tará Bormar decítta sózon ar 5.5 thon foijjonto nicár dabai buth híyanor mare foónor baade taráre ehón nebir átor mare gosái diyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar héndilla tará ziyán niki buth dóijje yían mas dóriya buñçor dóil goríyoré Indiyar doriyar mare zettót mare bácer, bácer de héçe ítara yían niki góliyoré zai bisibólla buliyóre héndilla kucíc gorér. Kintu ziín gaáf ókkol asé ítara aiyóre loibái de hé hísafe ítara doriyar mare entezar gorí táikke de héndilla hálotor mare ziín niki Coast Guard ókkol asé, ítarar torfóttun endilla andecá lagiyóre sáik goijjé mottor endilla faiyé. Ehón híinoré besedde óite gile endilla dholar thiañ moliyonor, moliyon, biliyon foijjonto óibo buli hoiyóre endilla Indiyar torfóttun hoór, aró UNHCR or torfóttun ar duniyar drug control or torfóttun hoódde ibá Indiyattun ziín niki drug dóijje, iín uggúa dhoóñr assignment, yettór honíkka aijjó dóri no fare buli hoiyóre hoiyé. Ar cúde bana 2023 or mare Bormattún ar Asiyan dec ókkolottún UN or riport mutabek 190 thon foijjonto héndilla fulice dóijje buli hoiyóre Asiyattún héndilla UN or riport mutabek dahá za. Ehá, ze niki Bormar bútoror átiyar dóijje de fathi ókkol baade nize baze hókumot faiyé de endilla, Kobain Óucókoin faiyé de endilla átiyar dóijje de fathi ókkol ze niki asé, ítarattú zettót boloiye, ítara ehón oinno dec loiyó endilla fun gecir de yíanor yó dahá za. Ziín niki O fathi buli hoiyóre asé, OP ziín niki asé, yáni ar kada baittar mare UWSA hoó, hítara ziyán niki Thailand odda Bormar bordaror ziyán niki Mae Hong Son buli hoiyóre asé. Yíanor mare Thailand or bordaror odda hoddúr co goríyoré endilla O fathir torfóttun gáñthi ókkol banaiyé de híanolla buliyóre, e gáñthi híinoré uçí zaibou illa, ziín niki Thailand or army asé, ítarar torfóttun order donor baade, endilla O fathi loiyóre Thailand or military dormiyani mare mukabela larái óibo buli hoiyóre endilla andecá dahá zar. Ar O fathi ziín niki asé, ítara Mae Hong Son hoóde híanor dháke, ziyán niki Duai Nong Long odda, Duai Huma hoóde zaga híinor mare, endilla aró oinno zagar mare nouwan foijjonto endilla tará laráir gáñthi ókkol banaiyóre raikké de híinor babote Disemboror 18 tarikka binna, ziín niki UWSA hoóde iínoré héndilla baári zaibóilla, uçí tulíyoré loi zaibóilla buliyóre Thailand or ziín niki fous ókkol asé, ítarar torfóttun order diyé, baade ziín niki Thailand or fous odda Cempi Thaimoddo ziín niki RCSS baade SSA asé de, ítara miliyóre Novemboror 20 tarikka ziyán niki Mae Hong Son hoóde yíanor mare zaiyóre UWSA r ziín niki gáñthi ókkol asé, iínoré sai siti zaga ókkol saiyóre fothó mari anonor baade endilla usol tokkar zimmadar ókkolóre foóñsaiyóre endilla order diyé de yíanor. Ziín niki UWSA r uggúa dhoóñr Nyememu ítar torfóttun hoódde añára border kobza goijjí de híinottún ek sándidda, ek insidda añára eri nodiyúm, añára ek insidda fissá nozaiyúm, héen hoónor baade Thailenor din niki militari ókkol asé, ítara beca beci átiyar loiyóre kabala félaiye, baade beca beci héndilla fous ókkol ainné bordaror mare, ar héndilla tará duníwa faáñtir dormiyanir mare mukabela óibar andeca asé buli hoiyóre yó héndilla midiya ókkole hoór. Baade ar motto Thailenor armi cif ziba niki asé, ítar torfottún hoódde aññí héndilla fózzat ódde yían nosai. Ar nuksani ó fózzat ódde híanottú basibólla buliyóre aññí ordar diyí, zeén guli nosolaibólla. Ar tará zodi héndilla temmek goijjé dé, híbattún aró zodi bari aiyé dé óite gile, añárar torfottún héndilla larái goríyum dé, en hoi Thailenor torfottún hoór. Ar uitará yó dode, ó faáñti zin asé, ítará yó beca beci átiyar ókkol aníyore, héndilla fous ókkol beca beci ainné, héndilla mukabela óibar rasta ói zargói. Kintu hítara ó faáñti ókkol asé dé, hítara hoódde añára iín dui bordaror dormiyanir hotá, iínore añára fáisala gorí nofaijjum, dui decór dormiyanir mare fáisala gora foribó, yíanolla buliyóre iínor babote Bormar din militari kaunsil asé ítarare añárar torfottún hóbor zanaiyí, hítara zendilla fáisala gore hé mutabek goríyum buli hoiyóre yó héndilla Thailenor midiya ókkolor mare lekédde yíanor yó dahá asé. Añárar Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añárar Ruáingar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó de óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de óite gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.